Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫитӗнекен ӑру ӗмӗт-тӗллевӗсене пурнӑҫлама пулӑшаҫҫӗ. Республикӑра аслисем ачасене ыркӑмӑллӑх акцийӗ пырать. Унпа килӗшӳллӗн кашни район-хулара укҫа пухса тӗрлӗ проект ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Куславккара, сӑмахран, халӑх пулӑшнипе ачасем валли хоккей вылямалли лаптӑк туса лартасшӑн. Ыркӑмӑллӑх акцине халалласа кунта спорт уявӗ иртрӗ. Ҫирӗп ҫитӗнес текенсем валли кунта тӗрлӗ тренировка ирттереҫҫӗ. Пӗрисене аэробика илӗртет, теприсем бассейнра ишме кӑмӑллаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем хаваспах тренажерсемпе тӗрлӗ хатӗрсене парӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӑмӑл атлетика, кире пуканӗ йӑтасси, волейболла, баскетболла тата сӗтелҫи теннисла вылясси, йӗлтӗрҫӗсен уйрӑм секцийӗсем пур. Куславккари физкультурӑпа сиплев комплексне 2009 ҫулта хута янӑ. Вӑл республикӑра туса лартнӑ ҫакнашкал вунтӑваттӑмӗш кермен пулнӑ. Атӑлта ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗ те вырнаҫнӑ. Ҫак тӑрӑхри 700 ытла вӗренекен кунта ӑсталӑхне туптать. Нумай пулмасть комплексра ҫӗнӗ футбол уйӗ тунӑ. Яка та ешӗл сий тӑрӑх мечӗк хӑвалас текенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫавах та ачасене хӗлле урамра вылямалли хӑтлӑ вырӑн ҫук. Хула ҫыннисем кун пирки вырӑнти пуҫлӑхсене пӗрре мар каланӑ. Хоккей лаптӑкне аслисем ачасене акци пулӑшнипе тӑвасшӑн. Кирек кам та объекта хута яма хутшӑнма пултарать. Каток валли юнашарах пушӑ ҫӗр те палӑртнӑ. Ҫак акципе эпир хамӑр ачасем валли, хӑнана килекен ачасем валли ҫак ФОК территорийӗнче хоккейная коробка вырнаҫтарса лартасшӑн. Хоккейная коробка вырнаҫтарма пире эпир ӗнтӗ укҫа пуҫтарма пуҫларӑмӑр. Паянхи кун ҫак акципе пирӗн фондра, пирӗн фондӑн счечӗнче 100 000 укҫа уже хатӗр. Ҫавӑнпа эпир пурне те ӗнтӗ паянхи кун малалла та ытти халӑха, ашшӗ-амӑшне, предпринимательсене тата ытларах укҫа хурса пирӗн ачасем валли спортивный площадка тума чӗнетпӗр. Каларӑм ӗнтӗ паян пирӗн 100 000 ҫеҫ паянхи кун валли тата пире тепӗр 250 300 000 укҫа кирлӗ пулать-ха. Ӗҫлемелли ӗҫлеме вӑхӑт пур-ха халь пирӗн тата. Пӗрремӗш октябрьччен ҫавӑнпа тӑрӑшатпӑр ҫав укҫана пуҫтарма. Хоккей лаптӑкӗ 30 метр тӑршшӗ, 15 метр сарлакӑш пулать. Унта трибунӑсем вырнаҫтарас шухӑш та пур. Катока куславккасем ҫитес хӗл тӗлне хута ярасшӑн. Спорт уявне килнӗ вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров та хӑй тӳпине хыврӗ. Ятарлӑ QR-код урлӑ укҫа куҫарса пачӗ. Можно продолжать. Кашни муниципалитетӑн ҫакнашкал уйрӑм паллӑ. Унпа район-хуласенче ҫитӗнекен ӑрӑва аталантармалли проектсене укҫа-тенкӗпе пулӑшма пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене хӳтӗлемелли кун пуҫарнӑ акци юпа уйӑхӗччен пырать. Унччен укҫа пухса тӗллеве пурнӑҫа кӗртмелле. Патӑрьелӗнче, калӑпӑр, шкулта интерактивлӑ лазер тирӗ уҫнӑ та ӗнтӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнче вылямалли уй тӑвасшӑн. Вӑрнарта агролаборатори ӗҫлеттерсе ярас тӗллевлӗ. Чылай тӗлте вара ача-пӑча лаптӑкӗсем тата ҫуллахи сцена хута яма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пултарулӑх ушкӑнӗсемпе ҫамрӑк армеецсем валли ҫи-пуҫ туянма тата библиотекӑсене ача-пӑча кӗнекипе тивӗҫтерме шутланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Святослав Петров.